للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، حضرات المحترمين، para masyayikh, para ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, أخص بالذكر والتعظيم شيخنا الفاضل Kiai Haji Ahmad Basri Hasan, Kiai Haji Zainul Arifin Suyuti, Kiai Haji Zainal Ansari, Kiai Umarul Faruq, Kiai Abrori Hasyim, ومن معهم من العلماء، حفظهم الله تعالى ورعاهم، ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Sè molja Bapak Hasan Basri beserta sadhâjâ keluarga besar sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ acara peringatan hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi sekaligus haul dâri sadhâjâ bângaseppoèpon. Sè molja sadhâjâ aparatur Dhisa Blumbungan sè hadir. Sè molja sadhâjâ anggota Majelis Sholawat Al-Muhibbin, para hadirin muslimin, sebagian muslimat rahimakumullah. Ta' èkarassa, arè samangkèn ampon memasuki tangghâl 1 bulân Molod polè. Taon jhungadhâ'ân bhâdhân kaulâ sareng ajunan tapangghi ka'dinto tempat. Samangkèn èpatapangghi polè è dhâlem kabâdâ'ân sehat. Amin. Kabâdâ'ân lanjhâng omor, malar moghâ terrosa sehat. Malar moghâ terrosa lanjhâng omor. Bân tantona, pa-ponapa sè ampon bâdâ informasi, can orèng mangkèn ampon bâdâ bocoran informasi dâri para ulama, dâri para shalihin, dâri para auliya, hikmah, fadilah, kaghunaan mabâdâ Maulid Nabi dâri A sampè' Z, cem-samacemma sè èdhâbuwâghi. Malar moghâ ètèbâ'âghi dâ' bhâdhân kaulâ ajunan. Kong-langkong dâ' ka tuan rumah sè samangkèn mabâdâ acara ka'dinto. Para rabu, arè mangkèn ka'dinto arè spesial. Dhân kaulâ mator spesial, mangkèn panèka arè Jumat. Sè pajhât èsebbhut khusus sareng Ghustè Kanjeng Nabi è dhâlem hadis sahih. Mènabi arè Jumat, bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpakon mabânnya' maos shalawat. Sabâb ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, amalla ommaddhâ mangkèn ka'dinto ma'rudah alaihi. Èpapaddhâng dâ' ka beliau. Pakowa lebur mènabi kaulâ ajunan samangkèn ka'dinto. Samangkèn parpa'an èoladhi bân Ghustè Kanjeng Nabi, paddhâng dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, pas parpa'an ghi' ghulâ-ghulâ maca shalawat. Ghi' ghulâ-ghulâ ampon mapaddhâng kabhungaan bâdâ lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Maka arebbhâ para rabu, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpadhâddhiyâ orèng yang dibanggakan sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Kemudian bâdâ sahabat mator ka Kanjeng Nabi, "Ajunan makon abdhina mabânnya' maos shalawat. Bân ca'èpon amalla abdhina èpapaddhâng ka ajunan. Padahal ajunan ampon sèdhâ. Bâta ancorra ajunan è dhâlem kobhur." Ka'dinto pertanyaan sè sangat bânnè cangkolang. jujur, tadâ' luar dâlem. Kemudian Rasulullah menjelaskan, "Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya." Allah nèka ngaramaghi, dhâbuna Kanjeng Nabi, atas bhumè kaangghuy maancor ngakan bhâdhânna para nabbhi. Èkiyas bân ulama jhughân para wali, para sholihin, jhughân èharamaghi tana kaangghuy maancor bhâdhânna. Artèna para rabu, pa-ponapa sè èkalako bhâdhân kaulâ sareng ajunan mangkèn panèka nyarèdhep ka Kanjeng Nabi. Paddhâng ka Kanjeng Nabi. Napa polè pas mapaddhâng kabhunga'an bâdâna Maulid Nabi. Moghâ dhâddhiyâ maso'a ka sèttong dhâbu, "Man fariha bina, farihna bihi." Sapa orèng sè bhunga bâdâna sèngko', engko' bhunga ka orèng jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaangghuy nambâi kennalla abâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka mangkèn dhân kaulâ nyarèta'aghiyâ sakelumit tentang Ghustè Kanjeng Nabi. Sabâb, mohon maaf, Pak, Bu, molodhân panèka kodhu bâdâ ungkapan sejarah. Anapa sabâb? Sabâb ulama sè adhâbu nèng bânnya'-bânnya' kètab, kalimatta yuqra'u fihi maulidun nabi. "Man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun nabi, faqad qasada raudhatan min riyadil jannah." Sapa orèng sè nojjhu ka sèttong kennengngan sè è dimma è kennengngan jiyâ èbâca'aghi maulid Nabi, maulid Nabi iyâ sejarah Ghustè Kanjeng Nabi. Sakalumit tentang Nabi kodhu dibacakan. Iyâ, bhâsa Arab mon polana molaè ghellâ' èbâca'aghi, nèng ghungattè, ghi. Ghi kèng bi' buru, kaulâ bân ajunan khusyuk, mungkin bâdâ can bahasa kimia, bâdâ resonansi. Mungkin bâdâ nèng è ka'dinto, bhâghus mungkin dâri munsyid, sè maos sholawat, mungkin bârâmpa'an asambhung, otabâ pajhât la Pak Sam Basri panèka, Sam Basri, nalèkana mabâdâ acara ka'dinto ngabbhiyâghina mapaddhâng katulusan, ghi padâ nampes ngapa nèka? Nèka, nèka, ini kan tidak bisa direkayasa. Tangisan itu tak bisa direkayasa. Ngis menangis, jhâ' ghellâ'. Tak bisa. Nèka, mangkana, dhân kaulâ èdhâbuwi sareng, kenapa, anu, sareng Kè Zainal Abrori? Kè, apa nama? Kè Marzuki, sapa apa ya? Sapa? Kè Marzuki ka'dinto dhimèn dhân kaulâ ghi' nyara-nyara pidato. Pernah adhâbu sapanèka. Orèng apidato nèko, Nak, nampè can tuan rumah. Mon ta' parcajâ, sampèyan torè acabis mangkèn. Ghulâ sè matoè. Èmotna bân ghulâ, dhâbuna Kè Marzuki. Orèng apidato nèko, Nak, orèng majât, orèng nebbhu terbhâng apa can tuan rumah. Keddhâng apa apidato la karè teng-meretteng nyambi bahan. Napa ta' mettut, Pak, ka panggung? Ghuru pastè è dhâlem bâ' atokar, bâ' napè. Jhâ' karinduwân binèna bâ' napè. Kèng bâdâ, Pak. La ta' siap sakalè ongko ka panggung la pas melocor, cor. Ya, ghusah. Tuan rumana adâ' luar dhâlem. Torè mon ta' parcajâ cabis, torè. Dhâddhi, bâgi terbhâng para rabu kadhâng krepek, krepek, tepuk. Krepek, tepuk. Dhâddhi, makè pentok, tepuk, tepuk. Ghuru bânnè kèng kènèng sèhèr. È dhâlem ta' sèttongnga, mayu mon bâdâ motor, mèyah motor ta' motor. Mèyah motor ta' motor. Kita sanggup ta' keluar biaya motor. Di budina pas terjadi molod, kèng ollè ngereggingan. Ghi kènè tepek, tepek, tepuk. Ini bagi molod, makè pidato, ghuru, salbut. Enga' ghellâ', ghuru, dumpa enga' apa nèka? Bisa dhâri kèng Hasan Basri, orèng adâ' luar dhâlem bân rajina. Bisa kèng bâdâ kèyaè, otabâ bâbâ, orèng sè asapo, nyepletter. Enjâ' rèng Jhâbâ, tutur tinular. Nèka resonansi. Bâdâ nèng iyâ, wah, bâdâ bânnya'. Mon masalah nèng dunia sufi begitu banyak. Pon, kita lanjut. Iyâ, jhâ' rèng makè onjhângnga bhâi, anti, bâdâ sè 7.30, sè 7.30. Ghulâ Kaulâ la ghellâ' sè dhâddhi. Jhâ' ngèdhing satengnga bellu'. Dhâddhi kol 8 saparapat, bâdâ sè kol 8. Dhâddhi, mon sè ghi' buru dâteng, ghuru jhâ' sala'aghi, ghuru mèlo kol 8. Jhâ' antik ghuru essam. Empon. Bhunten, bhunten la mèlo kol 8. Biasa. Ini, pon. Para rabu, samangkèn ka'dinto dhân kaulâ bân ajunan parlo mengenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ nemmanggi'in kètab nyamana Husnul Maqsid fi Amalil Maulid. Husnul Maqsid fi Amalil Maulid. Karanganèpon Syekh Jalaluddin As-Suyuti. È dhâlem kètab ka'dinto para rabu menjelaskan Allah pernah adhâbu ka Nabi Daud. Nabi Daud nèka nabi unik, antik. Antik Nabi Daud. Nèka abana Nabi Sulaiman. Andi' binè. Parjâ nèra 100. 100. Andi' pottra Nabi Sulaiman. Konon bânnya'an bân abana. 1000. Dhâggi' pon jhâ' tamburuwân. Binè'an tangan-tangan kenyol. Nèka Nabi Daud, bânnè Sam. Nabi Daud panèka èberri' kamoljâ'ân-kamoljâ'ân bân Allah. "Wa laqad ataina Dawuda minna fadla. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat thair. Wa alanna lahul hadid. Ani'mal sabighatin wa qadrin fis sard. Wa'malu shalihan, inni bima ta'maluna basir." Ongghu-ongghu engko' la marè aberri' rèng-parèng anugerah kepada Daud. Bi' engko', "Ya jibalu awwibi ma'ahu wat thair." He ghunong, ajhâlâna bâ'en, he mano', ghunong, ajhâlâna bâ'en bhâreng Daud. Maka nalèkana Nabi Daud ka'dinto maos tasbih, ghunong mano' atasbih kabbhi. Sampè' è dhâlem sèttong carèta, Nabi Daud ka'dinto mènabi aswara, angèn dhenneng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mangkana mon bâgiyân syid-munsyid nèka, vokalis-vokalis nèka, biyasana bâdâ du'a, "Wa ahsin shauti kama ahsanta Dauda, shauta Dauda alaihi salatu wassalam." Pabhâghusaghi sowara kaulâ padâ bân sowarana Nabi Daud. Kan sè, Pak? Èngghi. Bânnè namong ka'dinto, "Wa alanna lahul hadid." Bi' sèngko' bessè jârèya palemmes ka Daud. Èpalemmes. "Ani'mal sabighatin wa qaddir fis sardi." Mara Daud bân aghâbây kalambhi bessè. Dhâddhi, baju bessè itu pertama Nabi Daud. Èperres bân Nabi Daud. Dhâddhi, bessè itu èperres bessè. Èperres, pas èbhândhi kalambhi. Èokor bân Nabi Daud kalambhina ka'dinto èokor, langsung èperres, dhâddhi kalambhi bessè. Nah, kalambhi kerrèng. Lha, ka'dinto pernah èdhâbuwin, para rabu. Nabi Daud sareng Allah pernah èdhâbuwin tentang Nabi Muhammad. Coba bayangkan, jauh sebelum Nabi Muhammad lahir, Nabi Daud la èberri' informasi. Apa kata Allah? "Ya Daud, saya'ti ba'daka nabiyyun yusamma Muhammad au Ahmad. Kana sadiqan sayyida." He Daud, sakejjhâ' aghi' marèna bâ'na jârèya bhâkal bâdâ'â nabi. Nyamana jârèya Muhammad otabâ Ahmad. Kana sadiqan sayyida. Orèngnga jârèya jujur. Orèngnga jârèya dhâddhi pamimpin. La aghdhabu alaihi abada. Engko' ghi' ta' toman ghighir ka Muhammad jârèya. Ko' ta' kèra ghighir sampè' bilâ bhâi. Ko' ta' toman peggel ka Muhammad jârèya. Ghafartu lahu qabla an ya'siyani, wa la ya'sini abada. Engko' nyapora ka Muhammad jârèya. Bân Muhammad pajhât la ta' toman alako dhusa ka sèngko', ghân ngaghâ alako dhusa, bi' engko' èlè sapora kadhâ'. Ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Dhusa sè tarèma bân sè bhâkal dâteng bi' engko' èsapora. Ummatuhu marhumah. Ommaddhâ Muhammad bi' engko' èkanèserrè. Nèser nèka bânnè ta' toman nanyana, kèng èkanèserrè. Èbèrri'na conto. Bu, embiyan mon ana'na pas nompa' bughi ka embiyan korang ajhâr napa ta' korang ajhâr? Bhentè' ghâllu, jhâ' parnyamana. Kita ada demen ngaranyam. Embiyan mon ètompa' bân ana'na bughi, korang ajhâr ta' korang ajhâr? Oh, korang ajhâr, ghi. Dhâddhi pas temmo pa'-nompa' landhuk kan korang ajhâr. Embiyan rebbhâ'ân aghentang pas langsung ètompa' bân ana'. Kan korang ajhâr. Tapè berhubung sè nompa' na'-kana' kènè'. Ghi' kènè' la nompa'. Mala kadhâng embiyan tèdung pas tampèlèng bân ana'na sè kènè'. Mon asllina la nyala, kèng bi' embiyan èambru. Dhâddhi ta' èanggep korang ajhâr. Arapa? Èkanèserrè. Paham? Ommat Nabi Muhammad nèka bânnè ta' la nyala. Bânnè ta' nget-nengnget ommat Nabi Muhammad ka Allah. Bukan nengnget malolo. Kèng marhumah, èkanèserrè, èambru, yâ la dinè. Sampè' ommaddhâ Nabi Muhammad, maaf, maaf, maaf. Sampè' dhâri ommaddhâ Nabi Muhammad, ka'dinto dhâri èkanèserrèna, pas ghi' èberri' conto du'a bi' Allah. "Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana." Dhu Ghustè, jhâ' sèksa'aghi abdhina bilâ loppa, jhâ' sèksa'aghi bilâ sala. Dhu jhâ' sala, soro jhâ' sèksa. Ayo. Bân panèka para rabu sè adhâbu bânnè manossa, sè adhâbu ka'dinto Allah. Nabi Muhammad hanya tinggal menceritakan kepada kita. Artèna napa? Khusus ommat Muhammad jârèya. Mon loppa bân sala, bi' engko' ta' èsèksa. Kor sèttong. Kor sèttong. Jhâ' sampè' abâ-yâbâ. Apa abâ-yâbâ? Cengkal ta' nèng bâlâi. Mon cengkal ta' nèng bâlâi, ta' langkong. Wis diskualifikasi. Jhâ' sakèng bhâko, afkèr. Afkèr. Paham? Dhâddhi mènabi ajunan sala, biyasa. Biyasa. Jhâ' èberri' napso, pas ta' sala. Jhâ' pon Gus Baha Nur Salim, satèya rè mon ta' alako dhusa, ghun sèttong kalakowanna. Apa? Ngèddhâ. Mon ghi' mella' mata, pagghun alako dhusa, ta' bisa. Mon ngèddhâ tèdung, adâ'. Otabâ nèng kamarra, HP-na bâ' lowar, TV-na bâ' lowar, binèna bâ' lowar, ana'na bâ' lowar, kancèng pakadhibi'. La li-bâli kadhibi'. Ta' bisa. Mon ngèddhâ, ghânèka sè cè' aman dhâri kalakowan dhusa. Mon ghi' mella', ta' bisa. Ta' bisa. Pagghun alako dhusa. Lah, kadhi ponapa? Lah, nèka para rabu, dhusa mon dhusana, sala mon salana, kèng bi' Allah Ta'ala èambru. Najis mon najis, kèng teppa' ka najis ma'fu. Jelas iki. Ka'dinto ommaddhâ Nabi Muhammad. Kejjhâ' cè' nyaman. Ma' bocor sampèyan dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Mon teppa' ka ommat sabellunna, rajâ musibah. Sampèyan andi' sarong bhâi capo' najis. Sarong ghânèka mon terro soccè, abânnè sessa mon lambâ'. Ketthok. Ngambi' bârâmpa. Iyâ, mon can sè ajhuwâl sarong, pokok lekkas mellè polè. Tapè can sè andi' sarong, bâdâ karèna sarong. Nèka, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, apapun saja, sekecil apapun, sè èatorraghi dâ' ka Allah, lèbât ibadah, lèbât pangangghep, ka'dinto èarghâi bân Allah mènabi ommaddhâ Nabi Muhammad. Makè nè-kènè. Ayo, kaulâ matora. Jhâ' anè-kènè'aghin kalakowan bhâghus, jhâ' anè-kènè'aghin kalakowan jhubâ'. Paham, ènggi? Empon. Anè-kènè'aghi kalakowan bhâghus. Anè-kènè'aghi kalakowan jhubâ'. Nèka bisa dhâddhi musibah nèng dâlem kobhur. Panjhennengngan nèka ghi' ghu-lagghu molaè ghellâ' ampon la dâpa' ka ka'dinto. Napa bhândhâna jhâ' tadâ'? Palèng ghun ban bensin sakonè'. Mon jhâ' tatangghâ ghun adhârâ. Adâ' bhândhâna. Molè hasèl. Ghânèka sè coklat. Sambi molè, Pak. Ngghi. Alhamdulillah. Dhâr barokah. Dhâr barokah. Nèka barokah sè paddhâng. Mangkana èkoca' barokah, kèng èpacèmpèr, èpaèmala, dhâddhi berkah. Molè marèna ollè hasèl. Sala ollè hasèl para rabu, bârâng nè'-kènè' pangoca' sampèyan. Jhâ' ghun entar konsam. Ghun entar konsam Basri. Dhu apa ghânjhârânna, Pa'? Mangkèn nèka Sam makè dâlâ siap pèssè atompo'an, Pa'. Mon sampèyan ta' hadir, Sam nèka nangès. Foto la karè rajâ kadhâ' rowa. Ya kan, cè' aniyat. Jhâ' jurunggur. Rajâna bân ma' kaè. Oh, bânnè. Bânnè, bânnè. Bânnè sombong nè, Pa', dâri bhunga. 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 Diberi kasongkanan lagi. Mangkèn parèng-parèng sehat, malar moghâ terros sehat. Tapi yo, gitu, wah, Al-Muhibbin. Ya. Wah, gitu. Luar biasa. Dâri apa dong? Lho, ka'dinto makè la dolo yap-siap ngani. Kemana ada sè hadir? Bâ musibah. Ghâbây apa berkat? Dikirim ada. Lah, bârâng sè kènè' enga' panèka, para rabu, ca'èpon ulama bhâkal dhâddhi anisuka fil qabri. Bhâkal dhâddhiyâ kanca sè mabhunga sampèyan dâlem kobhur. Kaulâ pernah mangghi riwayat sè orèng nèka sala maso' dâlem kobhur. Temmo pas bâdâ kancana. Ètanya'aghi, "Man anta?" "Sèra sampèyan?" "Ana anisuka fil qabr." Kaulâ nèka kancana sampèyan è kobhur. Sè bhâkal abhârengnga sampèyan, sampèyan lè ta' seppè. Sampèyan lè ta' mellas è kobhur. Bâh, sampèyan kennal ka kaulâ? Èngghi, jhâ' kaulâ dâri sampèyan, yâ. Bâh, napa? Sampèyan mabhunga orèng. Dhâddhi bisa mabhunga orèng, ghârâ-ghârâ mabhunga orèng, bhâi dhâddhi kanca dâlem kobhur. Paham, ghi? Dhâddhi mangkèn ka'dinto mon ètarèma bân Allah, bhâkal dhâddhi kancana sampèyan dâlem kobhur. Amin. Kèng dinna' jhâ' pas mènta matè. Dhâggi' lanjhâng omor. Pola mè' ghi' mabânnya' kanca kaulâ dâlem kobhur, malè ta' cè' nispana kaulâ. Sènga' Sayyidina Utsman, maaf, Pak, kaulâ nyarèta'aghi nèka polana bâdâ acara haul. Sayyidina Utsman nèka mon tatemmo bân kobhurân, la pas molar ngono lho tang indi. La pas boro, tello ma'rifat, èparèksanè. Ngèrèng napa jhâ' rèng ajunan ka'dinto orèng parcajâ ka Allah, mantona Kanjeng Nabi, pas ghi' èberri' titel Dzunnurain. Ajunan ma' ghi' molar kadhi panèka. Ponapa sè èkatako' ajunan? Engko' ma' ta' nangès, ma' ta' tako', jhâ' rèng-rèng kadhibi'ân è dâlem. Engko' nè mon matè kadhibi' dâlem, engko' dâ' kancana sakalè dâ'. Nèka mènangka dâri sebuah kekhawatiran dâri orèng sè parcajâ ka Allah. Padahal mon Sayyidina Utsman para rabu, èpettèngan mon jhâ' rèng dâlem, rèng. Rèng dâlem. Sayyidina Umar bhâi lambâ' toman ènè'-cornè' bân Sayyidina Ali. Sapanèka. Arè bâ' angkowa, bâ' angkowa makè dâlem kobhur Umar. Ètè'-dântè' sèdhâna. Kok kaulâ mon sèdhâ Umar terro nang-nangè seddhi. Sèdhâ. Sèdhâ kèng èkaniajâ orèng. Sahabat sè empa' nèka sè ta' èkaniajâ orèng ghun sèttong, Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali nèka èkaniajâ bân orèng, èdolimi peddhâng sampè' berdarah-darah. Kèng Umar nèka bâgi peddhâng para rabu, ghi' la bâdâ Umar. Adhu, sapa sè peddhâng kok iyâ? Rèng kafir apa rèng Islam? Rèng kafir, iyâ la, torot. Iyâ, mon rèng Islam kok bâk rèpot, yâ. Ètuntut kepada sè tarètanan. Dhâddhi, mon rèng kafir sè peddhâng ta' rapè. Anèka. Yâ, la, ada, ajir-lajir. Ghi' sempat, yâ, tanya, sapa sè peddhâng? Aku sè. Sayyidina Umar nèka onèng aghigir ka Sungai Nil, nèng Mesir. Sungai Nil nèka lambâ' ta' kalowar aèng mon ta' èberri' parabân. Pornogi, yâ, napa ghi, Sob? Dhâddhi, mon èontalè parabân, kalowar aèng. Laporan ka Sayyidina Umar. È dimma sungai? Entar. Dhâddhi, Rabbi wa Rabbukillah. Pangèranna bâ'na bân Pangèran engko' padâ sèttong, la, padâ Allah. Jhâ' nyè-nganyè bâ'na. Kalowar! Kalowar, wah, nampes aèng. Itu mau sentak. Dhâddhi Sayyidina Ali adâ', ngomong sè. Ngalè ka Mungkar Nakir. Tong carèta. Nèka ècarèta'aghi bân Gus Baha' jhughân nèng video. Ghulâ pernah mangghi riwayat. Maso' ka dâlem kobhur. Sayyidina Ali ini parèngè futuh, terbuka mata, indera keenamnya terbuka. Bisa ngolatè orèng sè bâdâ dâlem kobhur. Wah, èsetan. Matana Mungkar Nakir panèka kal qidril ghali. Padâ bân kendhil apoy yang menyala-nyala. Kona-kona Umar. Wah, dendam. "Man rabbuka?" Jawaban Sayyidina Umar, "Jhâ' ras-kerras, ra. Jhâ' ras-kerras, ra. Bân tao sapa?" Aweng, Mungkar Nakir. Aduh, Bu Umar. Engko' rèya orèng sè palèng èkasennengngè, engko' rèya orèng sè semma' dâ' ka orèng ahabbal khalqi ilallah. Engko' rèya sè semma' dâ' ka ahabbal khalqi ilallah, orèng sè palèng èkacintai bân Allah. Tao, engko' rèya kancana Muhammad. Pas nyorot, anu, Mungkar Nakir. Sala orèng. Mon jhâ' mon Gus Baha' ta' onèng jhâ' mangghi katerranganna kamma, mon ghulâ jhâ' yakinna polana beliau jhâ' allamana. Ghân ghânèka jhâ' pon Mungkar Nakir pas ta' patè kerras. Dhâddhi, dâ' budi nè mbiyan nang-tennang. Anu, la patè serem, ya. Nah, dhâddhi, sè riwayat è Blumbungan ngabi tos 20, tos 50 tos 20 wangi, corona, corona, gitu. Mbiyan dâlâ ngèndhung landhân kabhor tadi banyak. Terus, enggak, anu, ta' patè kerras. Kèng tèghâl makè ta' patè kerras, mbiyan tergi lanjhâng omor. Tako' pas teppa' ka mbiyan, pas nyentak bâli, ya. Dhâddhi, artèna para rabu, ghâlânon, saporana, ka'dinto mon ngambuwâghi Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah selamat. Amin. Amin. Ngambuwâghi Kanjeng Nabi, insyaallah selamat. Bon, kita lanjut. Nah, dan ghulâ sareng ajunan mangkèn beda. Momennya beda, teppa' arè Jumat, tangghâl sakalèyan, pas ghi' niat idharul farah wa surur bil Mustafa, niat mapaddhâng kabhungaan, maka mangkèn ka'dinto bâdâ namong mabhunga, Pak Hasan Basri. Kaulâ bân ajunan ka'dinto niat pola sedikit saja paparèng. Pola mapaddhâng kabhungaan sabânnè saos. Walaupun tidak berharga di hadapan Nabi, mènar moghâ dhâri arghâna bân Nabi Muhammad. Amin, amin, ya Allah. Karena terus terang, Pak, rèng-parèng dhâ'ârân bân èn-laènna ka'dinto bânnè dhâri kualitas makanannya, tapi kualitas penyambutannya. Makè jhâjhân rang-larang mon pas sè tuan rumah mah ngabâlâ, "Dhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr." Larang nèka. Tadâ' nèka maka sanga nèka. Nèka makè ngakana bâli nyet. Ta' kakan. Ta' kakan, ta' kèra kakan. Apa bâdâ wa tuan rumana? Tuan rumana menekan bân tamu, ya. Kan tamu, ya, Pak, ngoca', "Arè sè lapar." Tapè mènabi rèng-parèng ompama. Walau hanya sederhana, kerepek tètè. Kèng carana berri' luar biasa. Ka'dinto sobung polè, Nèng. Kèng abdhina terro ngatorna. Tèghâl lagi, Nèng, makè ghun kerepek tètè. Ka'dinto pettessa bân cèngèna. Lobât. Mala wah kèyaè wah adhâbu. Dâ' polè, Nyaè. Dâ' polè, Nyaè, nèka terro. Mangkèn nèka paparèng ka Kanjeng Nabi ndak seberapa. Apa mon ghuna mon bhândhingngaghi perjuanganna Kanjeng Nabi memperjuangkan kita. Coba bayangkan. Ora seberapa. Pakè dâlâ ngabi 3 miliar, ta' mondhut. Ta' sabhândhing, ta'. Kèng makè ghun nè'-kènè' aghâ' panèka para rabu, dhâr paraddhuwâ. Artèna makè ghun kerepek tètè, ra. Nèka mon rajâ nga' nèka, tapè ta' sabhândhing dibandingkan perjuangan Rasulullah. Intina, makè ghun kerepek tètè èyatorraghi bân Syam, pola dhâddhi bhungana ka Rasulullah. Pola dhâddhi bhungana ka Rasulullah. Amin. Amin. Malar moghâ sapanèka. Lah, kaulâ bân panjhennengngan sè ta' andi' pèssè panèka, tamaso' kaulâ nèka kabbhi ta' andi' pèssè sè maraja kadhâng panèka. Ka'dinto, tèghâl torè, nyarè kalakowan. Kabhâghusân, amal bhâghus, è bulân mangkèn, demi mempersembahkan kepada Rasulullah. Contoh, èpasanta' bi' engko' maca sholawat sè dhâddhi kèng niat amolod. Èpasanta' bân engko' maca Qur'an kèng niat amolod. Èpasanta' bân engko' satèya apasa kèng niat amolod. Bâri' kaulâ nyongngo' è Facebook, bâdâ El Fatih. Nèka santrèna Mbah Maimun. Bâri' ngupdate status bahwa Kè Maimun Zubair sareng ka'dinto jhâ' pon mènabi bulân Molod, sabulân bhenteng apowasa. Kèng niat amolod. Sampèyan napa saos, Pak? Kalakowan bhâghus. Pokokna sè biyasa ompama ngajhi Qur'an neng salambâr, tambâi sampè' sajuz, kèng niyat amolod. Sè biyasa sampèyan maca sholawat neng 100, pas sampè' 1000, kèng niyat amolod. Sampèyan sè ta' biyasa sholat berjamaah ka masjid dulu. Sabulân bhâi. Pabhâghus, anu, niyat amolod. Marè molodhân, ta' tao katemmo. Sè pentèng dulu niyat dulu. Niyat amolod. Sekecil apapun pekerjaan kita dihargai oleh Allah. Dihargai oleh Rasulullah. Jhâ' laèn bângon pangèsto ta' pangèsto. Kaulâ acarèta Syekhona Khalil. Lambâ' bâdâ orèng andi' dokar. Jhâ' mon dokar ghi' mangkèn ghi' mobil nèka mon. Andi' dokar. Cabis mon dokar ghi' Khalil Bhângkalan. Jhâ' andi' kendaraan. Pandi' tatangghâ rèng ta' andi', ta' tao nyabis. Èajhâk. Bi', sampèyan toman ajabis ka Syekhona, Bi'. Dimma, Ji, jhâ' engko' ta' andi' kendaraan, jhâ' engko' la towa molè, Ji. Torè noro' ghulâ, Bi'. Ongghuwân, Ji. Èngghi, Bi'. È budiyân nè ghedhâk bhâi patoron kabbhi. Èyatorraghi ka Kè Kholil. Sè andi' dokar jhâ' rèng-rèng soghi kan larang sabhârâng pèkkèran. Ah, kaloppaè nè. Adâ' pas tadâ' èlok ghedhâk. Abit ghâllu la. Ghi' neng-neng ta' ngoca'. Iyâ la dinah, parkara ghi' la kaloppaè ajhi, kan. Sè pentèng nang ghedhâk la marè patoron. Ampon, singkat cerita. Ah, enga' ajhina. Duh, saporana, Bi', ghulâ ghi' ta' enga', Bi', dhâri sibun ghulâ, Bi'. Kiriman roko', kiriman. Ya, sakèng sampèyan kan. Jadi sih, sampèyan neng, sampèyan. Kiriman roko' korban lancar. Terus, terus, terus lancar, sampèyan. Waduh, binèna sapa? Oh, binèna keluar sama jangan. Nah, tenang, sampèyan. Pon, akhir cerita. Mangkat ghedhâng sè la èlok rowa ghi' èsambi ka attas. Duh, Kak. Ghighir ajhina. Jhâ' dus-nodusi ghulâ, mè', Bi'. Kè Kholil, èberri'na ghânèka. È dâremma jhâ' engko' ta' andi' apa, Ji? Bân engko' jhâ' ghedhâng wala ta' tombu polè, jhâ'. Jhâ' bhâi pogher bân kabhungan. Kok dhâri pokok, Ji, mon ana cabis ka Syekhona, Ji. Dâremma kènè' bâi, iyâ dinah jâ' dhâggi' bân kèyaè buwâng toron, Ji. Mon bâ'na jârèya bâdâ sè cabisaghi, kok ta' andi' pèssè, Ji. Iyâ, bârâ, Bi', bârâ, Bi'. Oh, bârâ, bârâ. Sambi. Ternyata, dâpa' ka dâlem, Syekhona Kholil la jheng-manjheng. Manjheng, dântè'-dântè'an. Aduh, Bu. Alhamdulillah, sè pèkè mèmpè la dâteng. Molaè ri'-bâri'en ghulâ ngen-bângenan terro ngakana ghedhâng èlok. Mara, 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 mara. Ghâjâ' ajhi panèka kejjhit, ya Allah. Jhâ' kèyaè kana. Arèya bânnè ghun lip service, Pak. Bânnè ghun bibir. Èkombi' è adâ'na orèng, èkombi' è adâ'na Bu Ajji ghânèka, èkombi' è dhuwur, nyama. Malaka, takerjhât ajjhina. Ajjhina dâlâ karettek, ah, jhâ' mènta kangko. Ojhâ' neng pèssè. Artèna napa? Pèssè nèka, Pak, ta' berharga, Pak, dibandingkan ketulusan. Dhâddhi mangkèn kènto sampèyan ngebbhiyâghin mabâdâ. Sampè' mabâdâ tangghâl sèttong sakalèyan, mencuri start. Ghi' dâ' samolot laènna ghi'. Ghun sampè'. Èngghi mangkèn mencuri start. Pola mè' nèka sè peraturan. Pola mè' nèka sè peraturan. Jhâ' sè mènta tangghâl ka ghulâ, kor la bâdâ. Jum'at san padâ. Tangghâl sèttong san. Can rèng berhubungan Nabi kita lahir. Kan Nabi tangghâl 12. Padâ. Pokokna bisa torè kèng terro amolod. Terro anu san ghulâ kèng, terro istiqomah. Padahal ini bisa bantu. Sènga' nè. Essam nèka makè la aghâghâ nèka. Jhâ' bân, aromasa Musleh parduwân bân Essam. Kok ri'-bâri'en marè salib. Marè salib ngajhâr kok. Bi' orèng sè mondhuk anu, bi' ghulâ, nyaman Mat Bakri. Ghulâ tello arè panangis moro-boro mata ghulâ. Cermet ghulâ. Bânnè cermet bân napa? Nyalèp ta' ngebbhel. Èngghi, nyalèp ta' ngebbhel. Jhâ' rèng nèka, napa jhâ' rèng mon ri'-bâri' nèka bisa maca shalawat Nariyah, buntos 20, kèng polana noro' grup, jhâ'. Tako' èghighiri jhâ' patkor. Adminna Ji Fathor. Mon ta' nyettor ghighi bân Ji Fathor. Dhâddhi tako', dhâddhi makè nokangè. Toron ghi, ghi' mamarè maca tos duwâna. Nèka bâdâ orèng, bâri' marè carèta'aghi pon. Ya, bâdâ orèng, bâdâ Tan Farid. Nèka Mat Bakri nèka matè kol 10 lèbât 15. Tan Farid nèka ta' tao jâ' Mat Bakri rombong omor. Bân ghi' ta' matè sè amèmpè. Dâteng dâri Jakarta, pas suntik ka Ji Fathor, pas pelengngen Tan Farid. Pas amèmpè. Mat Bakri nèka temmo ngalè kobhurân. Pas bi' Tan Farid tanya'aghi, "Kri, ma' ngalè kobhurân, Kri?" "Kennengnganna ghulâ nèka tadâ'. Kennengnganna ghulâ nèka tadâ'." Pas, fasami'a hatifan, Tan Farid nèka pas ngèdhing sowara cè' rajâna, "Kri, dhuliyân, Kri, bâ'na la èambâ' bân Kanjeng Nabi." Cermet ghulâ. Ma' pas lep-nyalep ta' ngebel, Kri. Padahal sholawat nèng tos 20. Atè, ghulâ mator nga' nèka. Tos 20 kadhâng alebbiyân bân 3.000. Arapa? Ngabbhiyâghin ghânèka, Pak. Jhâ' rèng-orèng alako, berrâ' tèngghi, ghi' sempat maca sholawat nariyah tos 20. Nokangè sè terro ngakana, Pak, ghi' rèm-ngèrèm roko' kadhâng. Ghi' mènta ka rèya kadhâng, kadhâng mènta ka sè èkèrèm. Kadhâng mènta ka Ji Ahmad èkèrèm, dhâri terro nyambhung odi'. Arè ghi' maca sholawat nariyah. Bi' ghulâ lè co-koco rono. Marè, Mat. Para raè. Kan segghut noro' ghulâ, pangajiân, sajjhâ ghulâ ghelleng ghulâ, noro' ghulâ. Ya, nèka pas dâ' budi jân anu. Nèka ternyata para raè. Lah nèka ampo lep-nyalep ta' ngebel. Arè ghi' nèng dhunnya, bârâmma nèng akhèrat. Aku lagghu', aku nada-ada. Bân Bakri, tadâ' raè. Arè musibah raè. Asam jadi. Tadâ' apa tadâ'. Tadâ' raè. Ini manyol-manganyol, sempat. Ada, torè, torè, mangkèn, ta' osa kèr-mèkkèr nèng orèng. Kèr-mèkkèr nèng abâ', ter paraddhu ka Allah. Mandhâr paraddhu ka Rasulullah. Jadi, walaupun sekecil apapun, torè, persembahkan kepada Allah, persembahkan ke Rasulullah. Nyabu ibu, ibu, seppo-seppo, Bu. Rèng empèyan karèna konana. Dina makè ta' mo-komo. Enjâ', Bu, ompama empèyan maca sholawat pajhât la ta' fasè. Toro'aghi. Sallallahu ala Muhammad. Buat kan, Bu? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Apa iyâ? Ini nanti aja, Bu, enjâ' gigi nih, Mak. Mungkin, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Dina, Bu, makè sallallahu. Bu, ini. Allah ni dhâng-kadhâng ta' mèkkèr fasèna. Mungkin. Bânnè fasèna, tapè bâdâ sambhungan atèna. Bhender? Bâdâ sambhungan atèna. Iyâ, mon ngakè Holil, bulâ du'a jhâ' rèng bân-sombân. Kè Holil Bhângkalan, bâdâ rèng Cèna terro mènta soghi, èdu'aaghi. Huang, huang. Huing, huing. Pak Huang ta' nuwang-nuwang. Pak Huing ta' nuwang-nuwing. Tor kecentor, senang kecentor. Soghi, soghi, soghi. Wis, ro. Du'a apa? Mara ghellu, ra ghellu, ra. Mara, Huang. Enten bâdâ ongghu. Coba mellè biyan buku Surat kepada Anjing Hitam. Coba bâdâ. Dhâddhi bâdâ rèng Cèna lambâ'. Bân jhât Kè Holil nèka anu, la, dekat kepada siapa saja. Kè pon Ra Fahrur, Kè Fahrur Razi panèka pottrana Kè Zubair Muntasor. Kè Zubair Muntasor ka'dinto dhâri Nyai, ka'dinto pottrana, maaf, pottrana Kè Amin. Maaf, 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 maaf. Kè Imron. Kè Imron nèka pottrana Kè Holil Bhângkalan. Ka'dinto jiyâ pon Ra Fahrur. Kè Holil Bhângkalan ka'dinto. Ka'dinto pajhât bilâ rè-sorè bâdâ jadwal khusus. Alèng-lèng nèng Bhângkalan, bâdâ jalur. Sampè' mangkèn nè sè nerrossaghi Kè Zubair. Lah nèka jhâ' adu mombâng, adu beras. Lah ta' mèlè rèng Islam, rèng Cèna, rèng Hindu. Dhâddhi, sebelum didengungkan toleransi beragama, Syaikhona Holil nèka pajhât la lambâ' la. La masa nèka. Nèka bâdâ rèng Cèna mènta duwâi-duwâi. Abdhina kaulâ terro soghi, ghi. Iyâ, mara. Pasemma' kopèngnga ka tang ghâllu. Duwâi ngènè. Huang, huang. Huing, huing. Pak Huang ta' nuwang-nuwang. Pak Huing ta' nuwang-nuwing. Tor kecentor, selang kecentor. Soghi, soghi, soghi. Duwâna abâna Kè As'ad. Kaangghuy bâdâ panyakèt. Ri-bârina, ta'on, ta'on. Èngghi, ta'on. Nèka mara rabu. Coma, èngghi, uktu, denolong, hawa, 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 birahmatika ya arhamar rahimin. Apa? Allahumma, uktu, denolong. Hawa, hawa, birahmatika ya arhamar rahimin. Kok sakit? Kan berarti bânnè bacaan sambung. Kita manhuri du'a potè, aberri' du'a, Kè Abu Bakar, Cemambu Tèmor, sè mandhâr, Kè Abu, èngghi, aberri' du'a, kita manhuri ka'dinto, du'a potè. Kita manhuri, pottrana Kè Jazuli tetap. Aberri' du'a sè nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ghulâ mèkkèr, ma' birahmatika kabbhi. Berarti sè mandhi birahmatika kan. Dhâddhi, mèyar la du'ana, sè pentèng la bâdâ birahmatika. Abiniyah, abiniyah, birahmatika. Yâ ta' nemmen atè, alakiyah, alakiyah, birahmatika ya arhamar rahimin. Yâ pola, pola. Pola mè' bâdâ pacuna kamu. Dhâddhi, bârâng nèka nè, tèghâl, Bu. Yâ, makè la sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Mon jhâ' la ta' sè mau pangal tuh, umpama. Èngghi, kalangkong sami, èngghi, èngghi. Arè ana' sambi nangis, Pak. Polana mon jhâ' ngomo-ngomo, tako' pas was-was. Padâ bân orèng usolli, pas acora' sotto korang nampes. Usol. Fardu ambi. Dinah la makè cèmpèr dâ' sè pentèng sambung dâ' ka Allah, jhâ' bâ-obâ. Ngghi. Habis operator. Anu, anu, patè ghâllu. Aroko', aroko' ghâllu. Lè tao nyè. Nah. Pon. Selanjutnya, rèng Jumat mangkèn terakhir, kaulâ ator ka panjhennengngan. Bapak Ibu, dan kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto selaku ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi, èngghi, ka'dinto para rabu la ampon èparèngè kamoljâ'ân, bânnya' kamoljâ'ân sè ta' èbâghi ka ommat-ommat sabellunna. Maka mangkèn panèka tadâ' laèn, dan kaulâ sareng panjhennengngan pacè' amposa semma' bân Ghustè Kanjeng Nabi. Carana kadhi ponapa? Mèlè sala sèttong akhlakka Kanjeng Nabi sè bisa ètèro sareng panjhennengngan. Nèro nèng è kammana, yâ, torè. Kaulâ bherri'na conto, sakonè' ghi? Nah, torè. Kaulâ bherri'na conto ka panjhennengngan. Wal muti'u muta'an wa in kana mamlukan. Wal qani'u ghaniyyun wa in kana ja'i'an. Nèka sala sèttong sifat. Wal muti'u muta'an. Orèng sè ta'at ka Allah, asambung ka Allah, arè bhâkal ètoro'a bân orèng. Wa in kana mamlukan. Sanaosa orèng panèka orèng ta' soghi. Budak. Dhâddhi orèng ka'dinto mènabi ta'at ka Allah, atèna sambung ka Allah, ka'dinto para rabu bhâkal ètoro' bân orèng wa in kana mamlukan. Sanaosa orèng kapanèka mamlukan. Budak. Panjhennengngan dâ' sè kennal ka Sayyid Yusuf, adâ'. Dâ' sè kennal ka Bhuju' Tompang, adâ'. Lakè' la paghâl-ghâl. Ghâruwa conto orèng ta'at ka Allah. Bahkan para rabu bâdâ dhâbu, "Ma aqbala 'abdun biqalbihi ila Allahi ta'ala, illa aqbalallahu biqulubi ahlil imani ilaihi, hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum." Orèng nèka atèna bilâ asambung ka Allah, atèna ka'dinto wusul ka Allah, maka è bâktona ka'dinto orèng-orèng sè atèna andi' iman èpamèrèng ka orèng kapanèka, hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum, sampè' orèng panèka èkaleburi bân orèng laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, orèng nèka mon masyhur fis sama, terkenal è attas langngè', dhâng-kadhâng ghi' dhi'-odhi' ta' èjhâbâ-jhâbâ orèng, sè la matè buru paghi. Jhâ' wat-ghâwat makè terkenal è man-kamman, nè. Mon ghulâ mon enga' ghânèka nangès, tako' pas ta' pardu sakalè. Enjâ' ongghuwân, yâ. Billahi ngètèk. Ngètèk, ngètèk jalan. Pas enga' ka Kè Kholil polè. Kè Kholil. Kè Kholil, Kè Kholil Ambunten. Kè Kholil Ambunten nèka bâktona lastarè sèdhâ. Ka'dinto arasopan emmas. Arasopan emmas. Kaulâ èbâri' tapangghi bân pottrana Kè Mahin. Kan arasopan emmas. Pamahkota emmas. Apa dhâri manto? Ajunan salamet. Iyâ, iyâ, kok akalambhiyân emmas, alhamdulillah. Sè masalamet pidato ka'dissa'. Tang pidato dâ' sabârâmma sakalè. Adhu, na'. Kok ngonèng akhèrra sakè' tabu. Sakè', haram sakè'. Sè pardu kok ternyata sè amarhaban dulu. Tambah kena kata balik. Dhâddhi arèya bâdâ ta' ètemmo, gitu. Bâdâ ta' ètemmo. Mon ghun maso' YouTube, rè, ta' nèng ambuwâghi, jâ. Apa YouTube, rè, ghun maso'aghi orèng? Apa ta' nèng abâlânjhâ di YouTube, jâ? Apa èngghi bâdâ sè ollè 5 juta sabulân, bâdâ sè ollè 3 juta. Ya, torè ampon, mangkana ta' osa amit ka ghulâ, sebarkan, ta' masalah. Kor jhâ' togel-togel demi kepentingan politik. Ghulâ ta' ridho, polana ghulâ ta' noro' norma politik. Pak, ka'dinto, mon ghun terkenal nèka, ta' bisa. Lha bânnya' orèng sè ghi' ta' èpangghi nèng odi'na ta' èjhebbhi-jhebbhi orèng. Tapè sella sèdhâ ternyata, ternyata orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè pardu ka Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâjâ kok, kok dhâddhi orèng terkenal. Tako' payu jhebbhâghi ghulâ. Malaèkat ta' tao ka sapa, yâ. Kè mon terkenal è langngè', empèyan, mon terkenal è langngè', makè empèyan ta' èdhebbhi-dhebbhi bân manossa, malaèkat rowa kennal. Paham? Malaèkat kennal. Mangkana nèka, Pak, ghunana Fatihah ka malaèkat. Fatihah ka malaèkat. Oh, mon terkenal è attas langngè', empèyan makè la ta' èdhebbhi-dhebbhi orèng, makè la ta' èkoca' pasèra, la ta' andi' pangkat, la ta' andi' anapa di hadapan orang. Pas malaèkat kennal ka panjhennengngan, ghingaghi nèka, mon. Èsentak, nyentak, yâ. Bâdâ sè adhâng-bâdhâng malaèkat, bunawwas. Sella matè pas wasiat, engko' sènga' berri' labun celleng, yâ. Jhâ' berri' labun potè. Arapa? Matemmo lagghu-lagghu. Maso' ka lem kobhur, tanya'aghi bân malaèkat, "Man rabbuka?" Tacorok. Mayyit la laju. Ijâ la celleng ka dâri paghi' tanya'aghi. Paghi' malaèkat, ondur. Kè mon empèyan jhâ' dhâng-bâdhâng. Mayu mon ngodiyaghi lagghu' dhu malem. Sè matè kanto mah berri' aèng celleng. "Man rabbuka?" Tacorok. Mon wah, malaèkat wah ngoca', "Koca' co-koco." Bener-bener, yâ. Mènta mes-mes, mes-mes. Apa jâ' la, dipupu jâ' la. Oh, apa? Dhâddhi orèng pardu kabbhi. Dhâddhi orèng pardu. Pokok peta'at ka Allah. Èngghi? Peta'at ka Allah. Apa polè? Ini lagi. "Wal qani'u ghaniyyun wa in kana ja'i'an." Orèng sè narèma ka paparèngnga Allah rèya soghi, makè la dâlem kabâdâ'ân lapar. Arè sè seppo, arè soghi non. Ghu bâdâ pèkkèran pa-apa, jâ. Sè pentèng la roko', bâdâ. Congo, jâ. Roko' apa, jâ, Nom? Coma mèkkèr mèrek, Nom. Sè pentèng ngebbul. Sè pentèng ngebbul, mau caca mèrek. Ani, rèng-orèng kadhâng kènè, rèng du-perdu, kènè. Ghulâ onèng sejarah hajiyân, kèng kaloppaè nyaman, mon. Jâ' ghi' kamma ghulâ, ghulâ sejarah hajiyân. Ghulâ ta' tanya sakalè. Ghulâ pernah tanya, "Saè, Ji?" "Èngghi, Na'." Apa dâ' orèng atanya? Kok onènga kè jâ' kembu? Kèng mèkè mon can ghulâ teppa' ka orèng cè' narèma. Bârâs bân nom, Ji? Iyâ, Jong, alhamdulillah, Jong. Sella' iyâ neng Ji, è Mekkah, Ji. Bangun. Iyâ, mon entar ka sella', misalnya. Mana mandi? Dhâddhi berrâ' ta' berrâ'ân masalah, apa yang penganggur? Sè laèn ngomong-ngomong, ngarasa jorok. Apa Haji Akbar? Oke, jadi, nonton. Sella' iyâ, Nom, Ji. Iyâ, mon entar ka sella'. Mon keluar-keluar. Dan, lah, orèng odi' gini, apa jangan menganggap? Ya pun Habib Novel bareng, hidup itu berat kalau ditanggung, menanggung hidup berat. Memikul hidup, ya berat. dhu. Jhu jhâ' èpèkol. Nikmati hidup itu. La ta' kèra bhender. Ongghuwân la, kan? Èngghi, bhender. Padâ, lèya' padâ, rè', arè' madhi, rè'. Bu, empèyan. Bulâ nanya ka empèyan, sebut watowan. Empèyan mon sè nyama tokor ngeronyo, bhender, èngghi? Èngghi. Kan bhender, ya? Pelengngen, kan bhender, ya? Kèng nèka ta' èsa-karasa'aghi. Bâjâna tana, la tana. Èngghi, bhender, Bu. Maka pengajian, bâjâna ka pengajian, ta' èsa-karasa'aghi. Dhâddhi sè bhender mon èrassa'aghi. Mon ta' èrassa'aghi, ta' bhender, ya. Paham? Lakèna empèyan ghuru kan bherrâ' sampè' 80, 90, bâdâ sè 100. Ghuru rassa bherrâ', jhâ' ta' èsa-karasa'aghi. Bilâ la marè, ghuru rassa bherrâ'. Mon ghuru ghâressa, mon ghâressa ta' èsa-karasa'aghi. Paham, Ibu? Paham? Cèrana ngabinèyan. Udah sih, mencari. Bâh, arèya bânnè rusuh, arèya tasawuf. Bâh, ta' langkong, ta' langkong. Mon sè palèng rajâ masalana sè, bânnè, ya, sè molod satèya. Korang masalah apa Nabi Muhammad? Èboikot, mar. Èpeddhâng orèng, mar. Ècowa'è, mar. Èpatè'na, mar. Mon èko-èkoca'è rè-bâna biyasa. Keluarga dekat sèdhâ. Segghut ghâllu. Andi' rajhi palèng èkasayang, perjuangan luar biasa. Dhunnyana dâlâ èpatadâ' gara-gara perjuangan Nabi, sèdhâ. Korang masalah napa? Kèng Nabi biyasa. Jhâ' èangghep napa? Kèng lebbi parèng apa? Itu ti apa can pangangghep nyalana. Dhâddhi berrâ' ta' berrâ' apa can pangangghep. Bhender, Bu? Dhâddhi la jhâ' sara-sara. Makè la berrâ'. Iyâ ngasam rè-bâri'ân. Ollè musibah, ollè musibah. Wah, lagi aghellâ'. Arapa? Kita sara-sara. Bisa lepas. Jadi, semakin kita merasakan musibah yang terjadi itu, semakin buntu pikiran kaangghuy nyarè jalan keluar. Tapi semakin kita tenang menghadapi masalah, maka di situ kita akan mendapatkan jalan keluar. Paham? Jadi begitu. Jadi, narèma bhâi, narèma ngaghellâ'. Ya. Adâ' remma, santa', dhâghâng napa? Ya, mon èbhândhingngaghi rè-bâri'ân, ya kènè', ya mon èbhândhingngaghi satèya, santa', tèmbhâng ta' andi'. Nyaman, kan? Èngghi, nyaman. Jadi, saka'dinto, para rabu. Menang. Ya, jadi, ya, mau dilambi, Pak, mau jalan malam hari. Jadi, sarah sakit. Nyaman. Kan bân segghut ghighir makè kena-kena. Ghun dâ' iyâ. Jadi, sarah sakit. Bahasa. Iyâ, menang. Maju kok nginep, Pak. Ada-ada mau sari semangat, Pak. Sè kudu ajer-jeben gini. Tina kena rangkoran. Mereka udah rong-kerong terus. Aduh, alhamdulillah. Mon kut-sekut gendut ane pun. Ano, bân nembok ya apa kalang, Bu? Kita acara soltok. Sana tapi nato. Semak gelu. Sekut gelu. Ngasang. Ghântè'è taon dhâteng samjâ, ada penceramah sapa rè? Mèlè tandhâ liyâ, mon. Iyâ, ada sapa rè? Mèlè ghântè'è berro sama. Mèlè tandhâ bâlânjhâ sama. Kok mon nyonjhâng padâ ènter kèya, sa? Oh, ta' kampong gawa kan kampong gawa. Ghântè'è ya sapa rè? Kiai sapa rè? Sama. Di Jogja sama. Sapa rè, ya? Iyâ. Mèlè bâkal ngetèn, bro. Kok man ngoca', sapa saja nama Ki Muslim? Ki Muslim. Apa deh? Nah, harus sebab Lumajang deh. Jadi ngarep masjid. Dari di Lumajang. Masjid. Ngamuk. Dari di mana? Ngaporan. Nak les, bro. Karena nyari kita libur, ya. Oh, jauh, ya. Terraja rejekkèna sam. Terraja rejekkèna sam. Dâ' taon dâteng molaè bâu-bâu. Hah? Ampon mesen. Alhamdulillah. Bâbâ Enggak, pesan ka kiai. Oh iyâ, la, la, iyâ. Berarti taon dâteng anyar, ya, kan? Daripada lanjhâng omor. Daripada sehat walafiat. Benar-benar moga sang menika bisa manggi biaya untuk taon dâteng. Oh, lanjhâng omor dulu pertama. Oke, la niat, Pak. Dipanggil, panggil buntu, kain kafan benang. Pulang sekali lagi. Palang langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.